Tini Gori and a sports program event no manjagai tabung kifili tongo. Kadak mas hal ni yagulo hai Facebook live ni bising tui norok siniti prasa lukurok bai kereng na bagai tini ma faika saya ni tongo ne mas hasinai kabang ma kok no nor ni thaniwo nor ni suggestion nana ni belai ke nangai tongo ani bagai tau ni bagai malah nor joton sai mano thangnai 2009 di pranen hamzagai khabai khokbai choba khainani hinai somai tangai nongkharmani yagulo almost 15 years kawi thangka je government job ni bagai borok rok kobor waijalayo kabang borok manna ni bagai imang nogo Oma hai job no manaibo 2011 o yakarei dofani bangai fully sacrifice kan hini nongkarka aboni bagai ekdom kubai bakha sotrang bai bai hamia sawaibo kaham sawaibo soi khainai choba khaika kubai na kubai hin saka tatal na tatal ni saka bukto buma bugi kha bani fosol buman kha haipano kubai na kubai hinai tabok bucoba khai tongo bus kang bucoba khini hinai wan sogui tongo tam keba thangnai onorok saiman kha ani por kabang fol case khaika alongo porjonto ma sobja katofano sacrifice omai hini wan sogui no tabok sajora kha bera hoi tongo Dini sakjora political party khayei bini khobor sana thang ani sakbai thang khobor sanai ani nokhong ni khoroksa borok no bang tabuk jara sakiri na wan sugya ko boroboriya ko kaisa facilities ni bangai wan sugya ko personally fully nokhok ni rang paisa sabai no satok jagai na tabuk sajora politics khaitong tinibo hai ani nogo tini phai police rok Red Khabifika without any reason, without any permission, ang nok risani, ang thanaw malay kok salaika, tamni mahai khaibor kono reason, sotik babe phunogoi malia. Mahai ke torture khaijak tong hasi, okong rona ang saya, connect torture khaijak tong hasi. Tripura rajyo sana thangka angke, Kwbang Borok, esi Scott gari kawinai, tong thoksa thokkainai sakbak thang hamkraina smiwan sokoi tongo pia basang hai borok soi borok jin thani kono post position krei post position sab sania thangnaya bubagrana ticket san probo abros reply probo buisek lai prang ticket sania dofani bangi soi khayo nangya hinai kabang ma em ro offer khaijak chairman offer khaijak bu nangjak ya pia ba dofani bagai soi choba khaine hinai nongkhari tongo pia ba belai kam jogmungo kalaijak tini jara ruling party tongnai tei kubuni dofani lukurok tongnai rok target khayana karon neta montri MLA engya fano post position kri fano mo soi dofani bangi choba khaini jatni kubuni dofarok kubuni enemy rok ano srai ke saiman man sokha abon bagai heavy targeted most wanted most targeted person Tini ani nog rogo red khaijak tabo. Kebo khos khobor na dena naya saiman ya. Oro bisingo si dol ni borok rokbo. Kisu neta tongo. Jara thangnayo ang IPF tifro balance khaipro ang sajagya. Takbo balance khariya. Ni kokti samani bagai aborno tinai phona balance khariya. Phona hai khariya nei. Ani oporo sajagya tongo dol ni bisingo bo. Jeta bastop kok. Kwbang borok ano personally sajagya karon mo dofani bangi soi choba khayo mo dofani bangi soi fight khini jak ai hinai tabuk gore bahire joto dik jeno pressure omo hai position tongo tofano lukurong ni bagai tini
tiprasani salvation ni bagai revolution ni bagai tini sak jora bakha krak khe choba khai tongo lukurok jorao bujinani nango sini tipra hastebo जों अनेक leadership crisis leaders thikno bason kreng kokme thukai sana kreng tongo phiaba situation position no tackle khai dofani bangai thike thailasinai thairelasinai hinai choba khainai borok belaikhe kom tinini salo belaikhe khikrok heleng kwbang aboni bangai opposition no saimia tiprasani bagai besuk jora tui choba khaimanno karon ang hai borok ang tinima samani kangke belai target tongo tipra sani leader ni bisingo belai khano target khaika onek dojjo khaika kintu o target khaijak mani kwbangma proofs tongo angke tini bahai ni nogo red khali phepika without any reasons dol ni bisingo bo ano baksa sajagya tongo dofani bangai soi samung khayo rang lukurong ni bagai kok sao kwbangma sikla rok jara tiprale ni bagai choba khainai rok dofani hinai nok hogya korei kosto khainai rok ang saimano borok belai kosto birmano tongo job korei business opportunity korei scoop korei chakri korei kono sujog subida reimiya omhai kwbangma borok rok sikla rok borok ni je kosto no birmano nugui mokol mukti chokrayu o mokol mukti chokrai nei borni bangai samung tangnani musung phano tang rejagya samung tangnani thangpano baksa borok kebengo sajagya amono saksung ni hamkraino wan sogo saksaichung ni hamkraino simi bolayo belaikhe lukurong ni bangai kok sao siklarong ni bangai kok sao bini samasya ni bangai kok sao hinai bini mokol ni phone bini mokol ni busu tini ang ngani nangkha dofani bangi choba khai hinai nai ke amai situation no ang khub sring ke prai tal nei tal tham romoi ang sojjo khai tongo phiaba bobagra sring ke tong hini sama bai sring ke tongoi tongo tabok sak jora kwbangma borok ni saya sugya nugibo khukti monogoi lairi tongo dofani sarte kwbangma pressure sakao bokjagoi ba pressure no rujurui sakno poja rujurui kosto birman ngai tongo phiaba saltharuk salphariruk luku siklarokni borni birman je kagyang mani abono nugui mokol mukti phairiruk bukha tong thoiruk bukha dumruruk sak ni jebo bukha kosto manruk amohai ngai tongo ga aboni bagaino ani sikla salai sikla rok jubok rok sini tiprasan thani monani koimong bukha bai jodi tiprasano hamjagoi tongkhangke tipralen choba separate state greater tipralen choba no जों kubui no khlaiye chini dofano phiok sinai जों driver ma jamatia kolai ring ya tiprasa hini saksang no jodi one shot kangke kisa observe khailedi tei ang hai borok pura poja rujuroi nai sring khainai poja rujuri ma tongmano bo kisa one shot kordi inka o manui no one shot goi baskang ni salo bahai ke जों choba khalinai tam khalinai obno kisa one shot de tam kheba chini bobagra bo belai khe sak bemarang jak taising fro kok salai kha bin photo bo nokka sarmebar bai kisa facebook social media tei abono bono bo call ma khaika belai keramui thangka bobo helengai thangka শুধু মাত্র bobagra khoroksa rajbongshoni borok tutui dofani bangai choba khaini jat khoroksa borok abo puito ngma bai bini kokno nama bai bobagra bai soichogui tongra dehini sajagoi tabok sakjora soichogui tongo kwbangma chaya sugyano bo khukti monogoi lairi tongo phiaba gore bahire amseke